Kipudi sia kipangke tu sanga mala'bi'Mi, o Puang Kapenombang lan kadatuan suruga. Kikanassai kumua iatu pa'tunduamMi tontong bang lempan lako kami massola nasang. Kima'din sola nasang sirampun lan inan iate. Dolo la kipatarru' tu pengkarangangki, o Ambe', la kibasa sia la kirangi tu kadamMi. Kirannuan na kuasa Penaa Masallo'Mi ussisolangkan. Dennopa kitandai apa patunna te kadamMi lako kami massola nasang. Ma'kada kaboro'mokomi lako kami, belanna sakka' sadiamokan. Lan sanganNa Yesu Kristus kimassambayang. Amin. Lukas pasala 15, angka 1 sae lako angka ma'pen-32. Ulunna pa'basan, pa'pasusian diona domba pa'de'. Iatu passima sia to madosa madada' bang sae lako Yesu la umperangii pangadaranNa. Sipa'nuku-nukuanni tu to Farisi sia to manarang umbattuananni kadanNa Puang Kapenomban, nakua: Iate tau iate kumande bang sola to madosa. Napokadami Yesu lako tu misa' pa'pasusian, nakua: Den misa' tau unnampui domba 100, napa'de' tu misa'. Natampemi tu 99 dio lu padang, namale undaka'i tu pa'dena sae lako naappa'. Na iake naappa'mi, masannang liumi penaanna, nasompoi tu domba iato, nabaai sule. Iatonna rampomo lako banuanna, natambaimi tu sangmane-manena sola sangbanuanna sia nakua lako: Maikomi taparannu-rannu, belanna iatu dombaku pa'de' kuappa'mo sule. Kukua lako kalemi, susi dukato la mandu napoparannu to lan suruga, ke mengkatoba'i tu misa' to madosa, na iatu 99 tu tang umparalluinna pengkatobaran. Pa'pasusian diona seng pa'de'. Den duka misa' baine unnampui 10 seng pera' napa'de' tu misa'. Inang la napadukku tu palitanna, nasapui tu banuanna, nadaka' meloi sae lako naappa' tu seng pera'na. Na iake naappa'mi sule, natambaimi tu mintu' sangbainena sia sangbanuanna, nama'kada nakua: Maikomi taparannu-rannu, belanna iatu seng pa'de' kuappa'mo sule. Kukua lako kalemi, susi dukato la mandu napoparannu mintu' malaeka'Na Puang Kapenomban, ke mengkatoba'i tu misa' to madosa. Pa'pasusian diona pia pa'de'. Nakua pole'omi Yesu: Den misa' ambe' unnampui da'dua anak pia muane dua. Iatu anak tampak ma'kada lako ambe'na, nakua, "O ambe', benmo aku totemo tu eanan la kupotaa." Nataammi ambe'na tu eanan iato. Tae' namasai to, nabalukmi anak tampak tu mintu' tana, namale lako tondok mambela. Napake bangmi ma'masannang-sannang tu sengna dio tondok iato. Iatonna puramo tu sengna, bu'tu dukami karorian kapua lan tondok iato. Randukmi makario-rio. Malemi ussaro kandena misa' tau lan tondok iato. Nasuami tinde tau male lako to pa'lakna ungkampai bainna. Tang dialiumi, sia la morai ungkande tu kande bai, apa tae' bang misa' tau morai umbenni. Mengkilalami nama'kada kumua, "Lendu' budanna tu to mengkarangna ambe'ku, tang napura-pura tongan tu kande, na la mate tang dia'mo aku dikka' indete. La sulemo lako ambe'ku, angku ma'kada lako kalena kumua, 'O ambe', madosamo lako Puang Kapenomban sia lako kalemi. Tang sipatumo disanga anakmi, pasusi bangmo to misua-sua.'" Ke'de'mi nasule lako ambe'na. Apa mambelapa dio mai to' banua, natiromi ambe'na sia mamassing liu penaanna. Na ma'dondo untammui, naraka'i sia nauduk. Nakuami tinde anak tampak, "Madosamo lako Puang Kapenomban sia lako kalemi. Tang sipatumo disanga anakmi." Apa nakua tu ambe'na lako to nasua-sua, "Modomi'komi umbai mai tu bayu mellong ammi pabayuanni. Papakei dukai sissin tu rakka'na sia pasapatui. Sia alai tu anak sapi malompo mitunuangki' tama marua'-rua'. Belanna iate anakku matemo natuo sule, pa'demo anna diappa' sule." Randukmi ma'marua'-rua'. Attu iato dio pa'lak tu anak pa'bunga'. Iatonna sule na mandappi'mo lako to' banua, narangimi tu oni suling sia nanian pa'gello'. Mekutanami lako to nasua-sua kumua, "Ma'apari nama'marua'-rua' tu tau dio banua?" Nakuami tu to nasua-sua, "Na iatu adimmi sulemo, natunuanni anak sapi malompo ambe'mi, belanna nakua, naappa'mo sule tu anakna." Sengkemi tu anak pa'bunga' sia noka' mentama banua. Saemi tu ambe'na ussede-sede kumua namorai tama banua. Apa nakua lako ambe'na, "Ma'taun-taunmo kunii birisan bang mengkarang sia kuturu' nasang tu parentami, na apamora tu mibenna'? Moi anak bembe' misa' tae' lenpa mibenna' kupake ma'marua'-rua' sola sangmaneku. Apa mane sae tu anakmi tu mangkamo umbala' eananmi sola baine kadake gau', ammi tunuammi anak sapi malompo." Nakuami tu ambe'na lako, "E anakku, natorro siaki' kita sola, iatu mintu' apangku apammu nasang. Inang sipatuki' parannu sia ma'marua'-rua', belanna samanna matemo tu adimmu, natuomo sule, pa'demo nadiappa' sule." Lukas pasala' 16 angka 1 sae lako angka ma'pen-31. Pa'pasusian diona bendahara tu ma'pakena-kena. Nakua pole'omi tu Yesu lako passikolana, "Den to sugi' unnampui misa' bendahara. Narangimi tu kareba kumua iatu bendaharana umpake sala seng. Natambaimi puangna sia nakua lako, 'Umbamora nakua te gau'mu tu kuranginna? Surasan nasangna' tu mupogau'na, belanna la kutassui'moko lan mai pengkaranganmu.' Attu iato ma'tangnga'-tangnga'mi tinde bendahara, nakua, 'Apamo la kupogau'? La natassui'mo puangku lan mai pengkaranganku. La ma'pa'lakna' tang kubela, la male kapalaku-laku namasiri'na'. Kutandaimo tu la kupogau' anna iake natassui'na' puangku lan mai pengkaranganku, den sia tau untarimana' torro lan banuanna.' Natambai simisa'mi tu to kaindanan lako puangna. Nakuami lako tu dolona sae, "Pirara tu indanmu lako puangku?" Mebalimi nakua, "100 busso minna'." Nakuami ungkuanni, "Ma'dokkoko mugaraga pole'i tu sura' indan, musura'i lan 50 busso." Mangkato nakuami lako tu ma'penduanna sae, "Na iko pira tu indanmu?" Mebalimi nakua, "100 karung gandum." Nakuami lako, "Ma'dokkoko mugaraga pole'i tu sura' indan, musura'i lan 80 karung." Iatonna tandai puangna tu napogau'na tinde bendahara, kumua manarang urrampunni tu eananna, nakuami susite, "Manarang liu te bendaharaku, moi nama'pakena-kena. Dadi iatu to umpolosongan eanan lino, inang mandu manarang ia lako solana, na iatu to ungkataku' Puang Kapenomban. Iamoto kukua lako kalemi, pakei massang mane tu eanan lan lino, apa inang tang la nakulle untunduikomi. Iapi ke ma'patongankomi lako Puang Kapenomban, mimane tarima lan suruga." Kinaa lan penggauran bitti'. Minda-minda tu kinaa lan penggauran bitti', ia dukamo kinaa lan penggauran kapua. Sia iatu to tang kinaa lan penggauran bitti', tang kinaa duka lan penggauran kapua. Dadi iake tae'i mikinaa diona eanan lan lino, na mindamo la umbenkomi eanan lan suruga? Na iake tae'i mikinaa umpake meloi tu eananna tau, mindara tu la morai umbenkomi tu eanan la mipoapa? Tae' ia misa' to disua-sua sida'dua puangna. Belanna iake susito la mandu napakaboro' tu misa', nakabiri'i tu senga'na, naperangii tu misa', nabellekki tu senga'na. La susi dukamoto tu kamu, inang tae'mo mila mengkaola lako Puang Kapenomban, ke la'ka' lakokomi eanan lino penaammi. Iatonna rangimi to Farisi tu kadanNa Yesu, nasitelle-tellemi belanna iatu to Farisi pa'seng. Apa nakua Yesu lako, "Kamumo te mai tu ussanga bang kalemi tongan, apa natandai Puang Kapenomban tu penaammi. Iatu naporaianna tolino, nasayu Puang Kapenomban. Iatu kadanNa Puang Kapenomban nasura' Musa sia mintu' nabi dipake sae lako attunna Yohanes Pa'dio. Attu iato randukmi dipa'peissanan tu parentaNa Puang Kapenomban. Na mintu' tau morai liu tama parentaNa Puang Kapenomban. Iatu langi' sola lino inang la pa'de, apa iatu kadanNa Puang Kapenomban tae' nala pa'de len. Minda-minda ussarakki bainena, natolei te baine, iamo urruttakki kasibalianna. Sia minda-minda umpobaine tu baine mangka nasarakki muanena, ia dukamo urruttakki kasibalianna." Ulelean diona to sugi' sola Lazarus. Napa'pangadaranmi Yesu tu ulelean iate. Den misa' to sugi' ma'pakean mellong, ma'masannang-sannang bang. Den dukami misa' to kalala' sia kelean disanga Lazarus, mamma' sikandappi' ba'ba banuanna to sugi' iato. Moraimi la ungkande bangi tu kande ronno' dao mai mejana to sugi', apa asuora sae ullepa'i tu kelena. Mangkato matemi tu Lazarus, nabai malaeka', napanno'ko'i diong rianna Abraham, iamo inan mala'bi'. Mate dukami tu to sugi' nadikaburu', iatonna maparri' liumo lan naraka, mendingaranmi natiro mambelai tu Lazarus masannang naria Abraham. Metambami nakua, "O ambe' Abraham, kamaseina' rikka'. Suapi tu Lazarus, naotonni tu rakka'na rokko to' uai, napato'doi tu lilaku belanna malassu liumo lan te to' api." Apa nakua tu Abraham, "E anakku, kilalai, mangkamo mutarima tu mintu' melona tommu tuopa lan lino, apa iatu Lazarus maparri' liu. Totemo masannangmo ia inde te ammaparri' iko. Senga'mi to naalla'ki' lombok mandalan liu tu tae' bang misa' tau ullambanni. Nakuami tu to sugi', ma'dinraka misua tu Lazarus male lako banuanna ambe'ku, napakilalai tu siulu'ku lima, da' natama duka indete, da' natama duka indete naraka. Nakuami Abraham, den sia dio tu sura'na Musa sia sura'na mintu' nabi. Na iamora naperangii sia napogau'. Nakuami tu to sugi', inang tae' nala umperangii siulu'ku tu sura'na nabi. Denpi ia to mate tuo sule male unnada'i namane umperangii. Na apa nakua Abraham, iake noka'i umperangii tu parenta lan sura'na Musa sia sura'na mintu' nabi, inang tae' duka nala umperangii, moi na to mate tuomo sule unnada'i. Amin. Kurre sumanga' Puang. Kikurre sumanga' tu kadammi tu mangka rampo lako kami massola nasang. Dennopa, o Puang, na ma'din mendadi sulo lan katuoanki. Lan attu totemo, o Puang, la kipatarru' tu pengkaranganki, kirannuan kumua Kamu tu la mengangkan kamatotoran, pa'tangngaran melo, dennopa na lan pengkarangan iate ma'din kiposara situru' lalan pa'poraianmi. Tunduimokan massola nasang, o Ambe' mamase, belanna iato kisorong la tama lisu pala'mi. Lan sanganna Yesu kimassambayang. Amin. Amin.